Kulumak lishabilesil liqaqua Jesucristo hoxi baon San Marcos. De Jesús kiok chiratin angelep sahal hokiru atin kishjere chihokain. Hulikwin kira hunsir u kisut chikoral. Kishbek hunlish yatlebal u ut kishjib hunli kabl chokre lakak alenel. Kishke chito reb lakalo ut kochina. Nak kistaus kei kistaklak hunlish mos rikineb lakalo. Renak tishkul ruli rakwim litento tatsak. Auteban kishchap limoser kishteni ut kishut kisi chimaka kishkere. Kistaklak bichik hunsh mos rikineb. Aban kishtiki sashkolom ut kishtzertanach. Kistaklak hunchik utan kishkamsi. Tohna palepchik ketaklak wan kishteni wan kishkamsi. Toh wan hunchik aliralal ra rosban. Sa rozohik kistaklaan rikineb. Likwalal te rosloki chansas cho. Aban eblak kalomaan kishjet chiribilebrib. Aan ain litae chanin kredi chor. Kimkesh kakamsik. Utlaochik to echanin kre chankem. Keshchap keshkamsi ut keshkut humpakal lichoch. Karun kichelay. Karutish panulak echal reliakmi. Takulung tistachep kalom utish elish choch reb khalanchik. Mainka erilom salisantilhu lihumrakalain. Lipek likeshtana eblak kablanen. Aanki kanak choch nimal rupek salikam. Ali khakwa ki banon preain utan sachpacholek chiku. Eban keok chisikual charahrunak kishchap. Shpanak kishtarunak chokre kishkili halhukiru atin. Aban kishikwa rue litnamit. Okanak kishkana utkoe. Ratin likakwa Salima, te kwa saila
cha